Tuzing Bible ca rel ka duhmi hmun hi a um i a tawi nawn tete in ka van pakhat hi sau deuh in ka rel lai, pakhat hi tawi deuh in ka rel lai. Johan thawngṭha dal kua caang ruknak. Cu bia a chim dih hnuah Jesuh nih cun vulei ah khan a cil a chak i tlak tlawmpal a ser. Cu tak cu mipa mit ah khan a nalh i, "Va kal law Siloam tidil ah na hmai vaa phiah," tiah a ti. Siloam ti sullam cu thlah ti a si. Cucaah mipa cu a va kal i a hmai cu a vaa phiah i khua a hmu i a rak kir ṭhan. A pahnihnak cu Korin kuat khat dal hnihnak caang thum in sau nawn in ka van rel lai. A ngaingai ti ahcun ka u le ka nau hna, nannih sinah cun thlarau a ngeimi hna sin i biakap chim bantukin ka chim kho lo. Hi vawleicung mi bantuk le Khrihfa zumhnak i bawhte a si rihmi hna bantuk lawngin bia kan chimh khawh hna. Nannih cu hnuk in kan cawm hna a herh ko rih. Rawl hak pek nan cut rih lo caah rawl hak kan pe kho rih hna lai lo. Cun atu tiang hmanh ah hin nan cu rih lo. Hi vawleicung i mi bantuk, hi vawleicung mi bantuk in pei nan um ko rih cu. Pakhat le pakhat nan i nahchuak rih. Pakhat le pakhat nan i sik tikah hin nannih cu hi vawlei mi nan si le hi vawlei ning in nan um ning a si kha a lang ko lo maw? Pakhat nih nan thawh i kei cu Paul lei ṭang ka si nan ti. A dang pakhat nih kei cu Apollo lei ṭang ka si nan ti. Hiti nan ti ahcun nan umtuning cu hi vawleicung umtuning bantuk a si ti nan langhter a si ko lo maw? A ngaingai ti ahcun Apollo cu ahodah a si i Paul cu ahodah a si? Pathian sal pei kan va si ko cu. Pathian an zumhtertu hna kha Bawipa nih a kan pekmi rian cio pei kan hei ṭuan ko cu. Kei nih a ci ka tuh, Apollo nih a kung kha ti a toih. Sihmanhsehlaw a ṭhantertu cu Pathian a si. A ci a tuhtu le ti a toihtu thamtham cu biapi an si ṭung lo. Pathian kha pei biapi cu a si cu. Zeicahtiah amah nih khan pei a ṭhanter cu. CBCUSA i Mission Department Director ka ṭuan lio ah khan Kawlram ah hin voi tam ngang ka tlung. Hi a mission field va veh lawng khi si loin mission he ai pehtlai mi hin kan buai zungzal. Kawl holh cun phiahtana kan nei peng. Kha lio cun ZBC ti rak auh si. ZBC zong nih hin kan min hi an rak duh lo i CCOC second round kan ti lai kan timi zong an rak duh lo i a let zong kan rak let phah. A min hna kan rak i cuh. Khrihfami kan si ko nain min hna hi kan rak siang lo. CCOC ti hrim kan siang lo. ZBC nih mupa in phun in an i ruah le second round ti zong hi an duh bak lo. Eh si ko Khrihfa cu tiah kan rak ti. Le ka chim duhmi cu makhale kap kha si lo. Ka chim duhmi cu kha kong hna khan voi thum bak ka tlung. Kawlram ah mu tlun po ah hin pale uah tal maw kan palet tal maw mindat tal maw kal lo kha ka siarem lo le kan fil hi ka va veh peng le kan fil ka kal caan ah hin kan palet khua le bang hi cu sapai bu kha ICBM director rak tuan i amah kha mi zuam te si caah hin khuakte ah hin a kalpi le khuat ve cycle han kan kal le thawngtha kan va chim tawn ka phak ka A hmasa Kanpalet khuate ka phak ka hin zei ka thei lo le nanmah sin i ka chimmi thawngṭha bantuk hi ka chim cu a ruah awk zong kan thei lo. Khi a ngaih zong hin ngai lo. Hiti ka, ka chim ah hin mu Kawl holh tu kha cu Mandalay BA awng kan si le kan aw cu pai nain a chim cu kan chim khawh ko. Cun BD hna kan kai lio hin Kawl holh in thla kan cam le kan hei cam khawh ko. Sihmanhsehlaw Kawl holh ka thiam lo ruangah si loin an zumhnak hi atu kan zumhnak hi a phan rih rua lo tiah ka ruah. Sa Cuai Sang nih tang kua tang hra ka si lio si rua tin ka ruah. Thantlang ah drama tlangpi pawl he a rak piahpi hna le hlan lio kan Laimi Khrihfa ka te an rak umtuning cang kha drama rak piahpi hna le a ram thok hla in a donghnak tiang hla an sak paoh ah an sakmi hla cu ni nakin a ceu khua um ko ti si. Zeicahtiah kha lio hla kha siangbawinu nih ni nakin a ceu khua um ko timi hla pakhat te lawng kha a chimh hna le a zeidang pakhat hmanh an thiam lo ti si le Hramthoknak zongah ninak in a ceu khua um ko, thawhlawm kholhnak zongah ninak in a ceu khua um ko, donghnak zongah ninak in a ceu khua um ko, mi inn zongah ninak in ceu khua um ko ti kha an rak sak peng ti kha kan pelet ka kal an ka lung ah um ngaingai. A voi khatnak ah cun kha ka chimmi atu nanmah sin i ka chimmi bantuk thawngṭha ka chim nain a voi hnihnak cu ka thiam cang, ka thiam deuh, ka thiam cang ti hmanh si lo. A basic te kha zi hell hi zeidah a si, vancung ram hi zeidah a si, zei ruangah dah Jesuh kan zumh, zei ruangah dah khamh kan herh, zei ruangah dah Pathian nih hin vawlei a ser, zei ruangah dah Jesuh Khrih hi a rat, zei ruangah dah thisen hi kan herh, zeicahdah Buddhist kan si lo, zeicahdah nat kan si lo, nat kukuai kan si lo, ziah Pathian cu kan zumh timi kha mah kha kha a basic te kha chimh kha a herh ti kha ka theih le macu hnu cu macu kan zumhnak i khi hlan lio i Carson siangbawi nu te hna nih an rak chimmi tete kha ka chimh ve hna. Macu cun an tha nuam ngai, an mir a chuak, an kan zoh deuh. Ca chimmi kan si caah hin ca kan chim tikah an kan ti lengmang mi cu eye contact ti seh le kan mit hi ai ton pah lo ahcun khan ha pawl kha phungchim an ngai lo ti nan theih la, cachim an ngai lo ti nan theih hna la le nan mit ai ton khawhnak ding ah attention nan tuah la ti si cu pedagogy timi kan cawn le mu. Le cucu kha zumhnak hram te kan chim tikah hin kan mit ai tong, an ngaih deuh. Ka ruah tikah hin a si awk a si tiin ka ruat. Voikhat le bang cu hmanthlak voikhat kan piah hna kha ve an i pumhnak a tangah mau, a cung a kam ah mau, a cungah mau ka timi kha voikhat le bang cu macu bantuk biakinn ah cun kan i pum cu. A tang mau hmanh kha mau si lo annih cu vulei bak a si. Vawlei ah khan a cunglei khin ti luluan lonak ding an tuah le ma cu ti vawlei ah cun mau pum pum thum te khi an khan le cu cungah cun ṭhut si ko. Har ve ning kan nih sofa he zei he kan ṭhut lio ah an nih mau pum cung te cun Pathian thangṭhatnak cu an ngei. An hlasakmi zong hi hlan CCOC pawl Saya Khualian nih a rak kan chimhmi kha a rak hmaan. An hlasakmi zong hi vei khansai ah Kawngci Mingala timi hla pakhat te lawng khi Sunday school le mino kan timi hna nih guitar an tum le ma cu te lawng cu an sa. Ka lung ah a um ngaingai. Training pek timi zong ah hin zeidang training kho kho lo. Atu kan chim ciami zei ruangah dah Jesuh hi kan zumh, zei ruangah dah thisen luan a herh, zei ruangah dah Jesuh hi a tuar, ziah kan nih teh ziah thlak zumh kan herh, zeidah kan tuah awk si timi tete kha kan kal le kapkhat lei in cun a ṭhat zong a ṭha ngai, a no deuhmi tiin kan ruat. Asinain khua ka hei ruah tikah hin Paul nih Korin khuami hna sin i hnuk pek awk lawng nan si rih, rawl hak pek ding nan za rih lo a ti na mi hna sullam kha kan palet hlei khan rak si lo. Kanmah tu hi hlah maw kan si ruat hi a caan ah ka ruat tawn. Ziahtiah cun kannih cu mi ṭanh kan hmang caw. Mi pakhat pa Apollo nan ṭanh rih te, Paul pei nan ṭanh rih hi. Ziah keimah hna nan ka ṭanh, ziah Apollo hna nan ṭanh. Kannih thamtham cu a tuhtu men, a cithlatu men pei kan si ko cu. A biapimi cu Pathian a si. Cucaah hnuk pek nan za rih lo a ti hlah maw tiin ka ruat cu. Rel ṭhan rih hna ku. Keimah chimmi zong hi a hmaan lo men la. Cucaah cun thlaici a kan tuhtu pa hna kan ṭanh tuk ahcun a caan caan ah khin kan palh tawn. Pathian tu hi ṭanh ding a si. Phungchim, phungchim a ṭha ti kan ruahmi keimah hna he ka phungchim cu va ṭha la lo dawh a ṭhat sual pingpang hna i a phungchim thai thai ai pat tiah nan ka ṭanh ahcun keimah zong nih ka duh lo, a dang zong nih nanmah ca zong ah ka duh lo, keimah zong nih ṭanh zong ka herh lo tiin ka ruah. Le cucu ṭanh a herh lonak kong chim ka duh. Kan nu lei lio ah Sia Thawng Kam rat lio ah khan Valceu nu le pa nih vei rawlhrawn in kan auh i Bethlehem kan kal cu an kan auhmi kha Sa Thawng Kam khan rak auhmi khi si. Cu ah cun kan pastor te tin an nih lei khi Sa Thawng Kam he kan i dawt tik hna khan an kan auh le cu ah cun rawl kan ei lai ah Sa Thawng Kam nih cun bia kan ruah le tuanpi cang mu a timi thil pakhat cu Thantlang pastor ka ṭuan lio ah hin a ti. A ka ṭanhmi an um a ti. Mah kha ka duh lo a ti cu. An ka ṭanh paoh ah hin a ka ṭanh lomi nih an ka huat chin lengmang ti. Cucaah cun kanmah pahnih kha a kan chimh duhmi si. Mi ṭanhter hna hlah u. Pakhat nih an in ṭanh tuk hna ahcun a ṭanh lomi nanmah le nanmah kha cu va um ko rih seh. Anmah group kha group hnih an i ṭhen lai ti. Tahchunhnak keimah a ka ṭanhmi le ṭanh lomi, Sabbathel a ṭanhmi le ṭanh lomi ti an i ṭhen lai ti. Mah kha keimah chimmi si lo aw. Thlantlang ah a rak tonmi kha a kan chimh. Le cucu Apollo a ṭanhmi le Paul a ṭanhmi pawl zong hi hnuk thlum dinh awk tlak te lawng nan si rih tiah Paul nih a timi hna a si. Cucaah cun Khrihfabu kan dirh tikah hin kan ṭhannak a langhnak Khrihfabu oh kai za ve cang zumhnak ah ka ṭhang ko ti kan langhnak pakhat cu tampi um lai nain pakhat cu ahohmanh ṭanh loin Pathian ṭanh kha si. Atu cu kannih cu hei ti ko selaw pastor kanmah pahnih karlak ka chim duhmi a si lo mu. America nih pastor a ummi lak zong ah hin a cheukhat nih cun sari kio rumro na kan ṭhat. A cheukhat nih sa thong ling mual hlun rumro na kan ṭhat. A cheukhat nih sa duhkam rumro na kan ṭhat. A cheukhat nih rawl in van bik hi pei phaisa kawl thiam ko hi an ti la mah rumro na kan va ṭanh si. Kan nih te hna lam cu ṭhat awk zong kan va tlak lo. Khati ṭanh kha hnukthlum din men tlak kan si rih ti kha Paul nih a ti. Evangelist zong ah cu ṭhiamṭhiam. A cheukhat nih sa van ram uk rumro an ṭanh. Atu hrawnghrang le bang cu sarual uk ṭanhmi khan tam tuk ve. Anmah evangelist zong khi ai remmi a ruat ve hna hlah u. Kanmah bantuk bak hin si ve. Ka theih tuk ve hna. Pu Lian, Reverend Lian Mang, Reverend Lian Mang nih a kan chimh cu ṭha tein a kan chimh. Event, uh, kan ti hnga Baptist a si lo ngei te ko ning minung paruk American ram i a rami pa kan rak tong ti Zangkong hotel ah khin paruk nih kan ton ti a poimi cu a ti kha ahohmanh nih kan rak tong cia la lo amah kha ṭha tein bia kan ruah la kan timi kha a thli te an rak ton viar ti cu amah lawng kha rak tong lomi si cu le hmun khat ah cun bia kan van i ruah ciammam le amah nih ṭha te kan chimhmi si aw Reverend Sang Or he bia kan van i ruah ciammam le an rak i tong viar ti ko hme cu pakhat pa nih khan nang kan ton lio cu na ka ti nang kan ton lio na ka ti ti kha mirang pa nih khan a van ti hna ti cu a van kan ti tong viar le kanmah cu bia kan i el le a kam ah va kal ta ko sih kan ti le a kam ah kan kal le cu mirang pa um lo nak cun bia kan i el nak ah minung pahnih an i vua ti cu evangelist pahnih an i vua ti an i vua le salian mang kha a lau tuk le shock a ngah cu ma cu kha cun sizung a phan cu le ka chim duhmi cu kanmah bantuk bak kan si ve Baptist bantuk kan rak si ve ko kanmah pastor ti bantuk kan si ve ko kanmah zong kan i el ve cu he kan i el ve mi hna kan i cuh ngai si hna kan laih he tiah he na na a thlak la bu kha na thlak la bu kan ti le he tiah kan i ti ve cu kha kha an rak si ve Salian Mang cu cu hnu cun anmah sin tuai ti lo amah ti lo ngai tuah cu thih zong kan thih tak cang kei chim duhmi cu khati minung kan i ṭat mi hi a ngaingai tiah cun kan zari lo hi te zumhnak lei ah ti a langhnak si cucu keimah bia si lo Paul nih Korin khuami hna hnuk lawng kan dinh hna rawl hak pek tlak nan si rih lo vawlei lei um pe nan um ko rih hi ziah tiah cun Apollo ṭanhtu le keimah ṭanhtu hna nan um hi ṭanh ding si lo Bawipa nan ṭanh awk a si ti kha a chim. Cucaah cun tuzing ah hin chim ka duhmi cu Pathian hi biapi ci a kan thlahtu zumhnak ah a kan petu kan ṭanh hna cu ṭanh awk a si sihmanhsehlaw kan biak awk hna si lo ti kha chim ka duh. Phundang ka van chim ta la kha kha phun ka ruat hlah u. Pu Kio Pu Kio Luai mu evangelist Kio Luai kha mi zeimaw nih cun an rak biak cu an biak tluk khi si. A chimmi tlolh an duh lo. Pathian nakin Pu Kio Luai bia khan rak biak deuh lu kaw bek hnan tlaih mai ko cu. Le cucaah cun minung kha kan biak sualnak hnga lo Pathian kan biak khawhnak dingah zumhnak a kan petu, ci a kan thlahtu, ti a kan toihtu hi fak tuk in ṭanh ding a si lo ti kha chim ka duh. Naite ah kan Khrihfabu ah Reverend Brian Johnson a ra le mah kha a rat lai khan ka thin a phan ngaimi pakhat a um. Eidah a si tiah cun a kan chimhmi hi kan palet ṭhawng hrang ah kan chimmi bantuk a si sual lai ti ka phang. A kan zoh te la le kan nih kha kan mui zong ai dawh lo, kan pumrua zong a ṭha lo, kan sining zong a ṭha lo le cucaah cun kan palet phun hna in a hme tukmi hna a basic rumro hnuk thlung rumro hna hi a kan pe te hnga maw ti kha ka ruat ziar. Hi a voikhatnak a si caah mu a kan theih ve lo caah hin zeidah a si hnga ti kha ka ruat. Sinain a rat tikah hin thil a rak theih ca zongah a si men lai, asilole a kan hmuh i a chimmi zong a si men lai, asilole thil tampi um lai cu, kan ve kan Kawlram sining a rak theih zong um men lai cu. Adoniram Judson in a thak a thok Sayaji Judah ta na thok i cucu a rianṭuannak vialte a van chimpi na Bawi Jesuh Khrih hi mikhamhtu a si, khuaruahhar thil tuahtu men sawhsawh a si lo ti kha a van langhter. Ah, hihi cu kan zumhnak a kan theimi zumhnak ah basic an si lo, an advance ngai cang tiah kan theimi pei si hi ti hi ka lung ah um. Phundang i ka chim si ahcun minung sinak cu kan nih sawh men ko lai e, kan nih cu holh zong kan thiam lo, kan nih cu dawr ah zeiti tuah zong kan thiam lo, upadi kong zong kan thei lo, internet kong zong kan thei lo. Kan thin a phan cemmi cu American citizen kan awng la lo ti hrawng hrang ah kan buai tuk rih ko cu le a cu bantuk khat lam tu ahi kan nih sawh men ko lai nain zumhnak ah cun a kan nih sawh lo ti kha a lang ti kha ka hmuh. A chimmi zong kha a ṭha ngaingai. Zeicah tiah cun a cheukhat caah cun a ṭha lo men lai nain keimah caah cun ka chim duhmi ka khen tawn lomi kheng lakin a kan chimpiak tiin ka ruah le cucu kai lawm ngaite. I zeitin a biachimmi kha nan ngaih ka thei lo. A chimmi lakah a biapi cemmi keimah nih ka hmuhmi ahcun Bawi Jesuh Khrih cu atu nai ka chimmi khuaruahhar tuahtu men sawsawh a si lo. Bible cauk ka thlak la le tla lo dingin a tlaih la ti men sawsawh a si lo. Van Bible cabia ka chim si ahcun biakinn par phalek in ka zuang la le vanmi nih an ka cawi la ti men tu sawh a si lo. Changreu nganpi kha lak rau in lungtumpi kha changreu cantertu men sawsawh a si lo. Calvary tlang ah thisen chuak in a luang i minung a kan khamhtu ding khamhtu Pathian a sinak langh khawhnak dingah Jesuh Khrih cu khuaruahhar thil a tuahtu men a si lo ti kha a langhter. Le khakha ṭha ngai ka ti. Kan nih nih hin Jesuh Khrih hi khuaruahhar thil tuah hi kan fial lengmang. An fial cio. A nu hmanh nih a fial cu aw. Le a nu hmanh nih a van fial tikah Jesuh Khrih nih a van ti ve mi cu kha a um lomi thil in umter khawh bak a si. Brian Johnson nih a chim ko kha. A um lomi thil in zu zong tuah khawh si ko Pathian pei si cu. Omnipotence thil vialte tuah khotu si ko. Sinain a um lomi thil in khuaruahhar thil a tuah duh lo le zeidah a tuah tuah cun ti thanter hna. A ti than har ning zong kha a chim kha. Ti a thanter hna kalan pahnih hmanh a tlum lomi pung tein kalan 30 a tlum a tlummi ralca paruk kalan 180 phundang ka chim si ahcun kalan pung pung pahnih a tlummi pung in cun voi 90 ti a thanter hna. Tuak hmanh u. Kha hna retheih vialte um loin cu tham cu zei ralca ce chia na sala amah nih ti hei thleh chia amah nih kha ti hong um hei ti sala hei thleng ko sala ngah ko mi cu ti kha a thanter cuahmah na ti. Bawi Jesuh Khrih nih hin khuaruahhar thil a tuah khawhnak dingah kanmah hi retheih a kan fial. Khuaruahhar thil tuah khawhnak dingah ti va than u a kan ti le cu kan thanmi ti cu amah a chimmi bia te kha ka duh ngaimi si. A thlen, transform a tuah a ti. Ma cu a thlenmi cu misur zu thaw taktak ah ai chuah. Rawl ei lo bakin thla ka cam la le tinak nakin cun buh ka ei la le cu ka buh cu Bawi Jesuh Khrih nih a transform a tuah la le a thlen la le vitamin ṭha bik ai cang la ti kha Jesuh nih a kan chimh duh a si rua ti Brian Johnson chimmi kha kei nih ka theih ningin ka van lehpi ve. Kan Khrihfabu nih hin Laitlang ah Bethel clinic kan rak tuah. Sii tlangkhat kha Bethel clinic ah sii tlangkhat a hong dingmi hi Pathian nih cu sii cu a thlen lai i transform a tuah lai i cancer damnak ah hman la ti kha kan zumhmi si. Cucu Bawi Jesuh Khrih nih rethei ngai in ti a thantermi an retheihnak a theipar si. Kanmah zong retheih hau. Retheih loin min awng lai zong hi kan do kho la ti ka zum lo. Ka hawipa Pu Lian Uk timi a um i anih hi Miram a si ve. Mandalay ah siang kan kai ṭi. Kan kai ṭi le kan dih bakin amah zong kha Pathian duhmi si. Pathian duhmi ti ko ning, keimah zong Pathian duhmi ka si ti ko ning. Kan i lawh caah mu. Kei Mandalay kan dih in Innsing Bible siang ka kai. Ka chim ka tuanbia tlawmpal hi chim ahcun Bangalore kai hna ka duh tuk ve ko nain phaisa ka ngei lo le inn sing tu a kai. Anih kha Bangalore ah va kai. Kan dih le anih cu anmah Mara Evangelical Church of Myanmar timi in MCC te hna kuzale in kan pale simi Wintin te hna Uta Din te hna he khin meeting an ṭhu. Kei MIT ah sa ka ṭuan. TOEFL kan awng veve. Anih kha India lei in American rat ai tim kei hi Kawlram lei in ka ra. Anih kha vanṭhat ah ka ti hnga maw? Ai atu i tinbo in evang gospel a aupi mi evangelist a tuahmi tinbo nganpi rili tinbo cungah rian a hmu le a kal cu ahcun Taiwan nu he an um le tu Taiwan um ko. Mara Bible ca a let lio. Mara Evangelical Church of Mizoram ah General Secretary kum saupi ṭuan minung tampi nih nan theih. Naite ah Aizawl ah kan i tong cu. A ka timi cu ka hei chim duhmi cu dah si tiah cun do hlah u a ka ti cu. Min Aung Hlaing nih do hlah u nan tei ṭung la lo le zeihmanh sala lo a ti cu. Selo do lo ahcun zei cuti um sawh cu khi vialte Thantlang ka kang komi um sawh cun hme si khawh la ti ka hei el hram hawikom ka si caah mu ka hei el hram le nan tei ṭung lo dingmi va doh lengmang nak sa cun a caan zat tikah Pathian nih ve an umpi te ko hna lam hi cu Pathian nih luatnak an pek ko la cu a ti le kan lung ah a hong chuak bakmi cu atu nai Bible ca ka relmi ka si. Mitcaw pa nih khan Bawi Jesuh Khrih kha hong ka damter ti hlah selaw Bawi Jesuh Khrih nih a damter men la lo. A damter zong ah mitcaw pa he tiah rian a fial cu. Amah zong nih Jesuh Khrih zong nih a tuah cu. A kalpi le vulei a lak le anmah Mirang holh in a Greek um ti cun nawncek ti si. Cu nawncek cu a cil a thuh le a thuh hnu ah a mit ah a benh ti si cu. A ngaingai cun Jesuh nih cun mitcaw cu dam mei ti le dam ko lai cu thinghmui zong va kal u a ti le kalpi a dam ko hna cu sinain Jesuh nih hin rian fial a kan duh tawnmi cu amah zong nih hin a ṭuan ve bantukin cu mitcaw pa cu a bunh le dawh a mitcawt bu cun tibual ah va kal law na mit hmaivai phiah ti cu. Cucu mitcaw sin a lak i zei hmu lo i kalter ding ti khua khi ka ruat tawn cu. Silom tibual ah a ti. Cu Silom tibual zong cu zeitluk a hlat kan thei lo mu. Va kal ti. Mitcaw bak a kalter cu. A caancaan ahcun damnak kan duh ahhin harnak kan tuar hmasa rua ka ti. Jesuh a kan timi hi. Misur zu thawmi te duh ahcun kalan 180 kalan pahnih pung bakin he ti thiar hmasa. Mitcaw pa zong hi a khua hmuh lo bu bakin tibual ah va kal a ti. Thiang ṭhut hnga maw vai ṭhut hnga maw mitcaw nan theih ko lo maw khe a va ti la le te si ko la fung um maw lung um maw hling um maw tiah a va ti hnu ah tibual a va phak hnu ah phak sawsawh lawng si lo na hmai phiah rih ti si. Cucu Jesuh nih hin nifatin kan nunnak ah a kan fial tawnmi si. Thil ṭha kan duh khawh kan tuah khawhnak ding thil ṭha kan hmuh khawhnak dingah kanmah le kap in retheih a herhmi vialte kha retheihter a kan duh. Jesuh nih tuah khawh lo maw tin tuah khawh ko. Na damnak dingah sizung ka kal hna hau. Na damnak dingah si ei hna hau. Na tuaitu a ṭumnak dingah tuaitu si hna ei hau. Na zunthlum a ṭum khawhnak dingah buh hna tawm deuh na ei hau ko. An ṭam hna tam deuh a hau ko. Cu hnu ahcun Jesuh nih Salom mi kalmi kha kan hmai kan i phiah lawngah khan kan mitcaw thadam tawn cu. Cucu rethei loin ti awk a ṭhat tawn lomi thil pakhat a si rua tiah ka ruah. Hiti hei ruah ahcun va kal a ti le dam ti awk si nain mitcaw cu tibual tiang a hlat daih kan thei lo mu. Va kal zong hi Bawi Jesuh Khrih hi khua ruat lo ti awk tein dah um cu. Cucaah cun zumhnak a ngan cangmi zumhnak a fek cangmi kannih nih hin harnak kan ton tikah hin kanmah retheih a hau ve ti hi ruah a hau. Kei cu kan ram ca zongah ka ti ko retheih loin thlacam lawng zong hi a si kho bal la lo. Phaisa hna kan thawh hau ko la na tuk huam lo si ahcun na tuk ngam ve lo na kir ngam ve lo si ahcun cu i a chawng khu phun i ummi hi cu nikhat khat cu kan in ti te hna la kan ram a ṭhat tikah mu ram ram kong hi ka chim duh bia si lo sihmanhsehlaw kanmah le kap in tuar a hauh ve ria hi chim ka duhmi si. Nizan ti ni te meeting kan tuahnak ah kan sayapa pakhat nih a kan cawnpiakmi thil ṭha tuk rua ka timi cu casualty timi le spirituality timi le resurrection timi ai fonh lawng ah hin Khrihfa kan zumhnak hi hmual a nei ti. Casualty ti cu hliamhma tuarnak ti si ko. Hliamhma tuarnak timi le thlarau thazaang timi le thawhṭhan timi ai fonh lawng ah hin Khrihfa kan zumhnak hi zumhnak tling a si ti. Hliamhma tuarnak timi cu Bawi Jesuh Khrih nih Calvary tlang cungah a tuarmi hliamhma tluk in a fakmi hliamhma um lo. Rom miphun vialte nih misual mi hna hremnak ah zeitluk in dah a fah bik lai tiin an ruah i hihi a fak bik ti an ruahmi cu vailam cung tah a si. Vailam cungah tah i an kut thir in khenh i an ke thir in khenh i cu a chuakmi thi vialte a luan i fahnak vialte an tuar i thopo vialte le zei vialte nih an zel i cuticun suimilam pakua pahra chung ai thlai i fahnak a tuar dih hnu thih hi fak bik ti nan ruah. Khrihfa tuanbia ah hin voikhat cu Khrihfa hremnak ah an rak hmanmi pakhat cu an vang kha an ke le an ke kha cungah an ṭem hna i an karkalak in hluah in an rak tan hna. Cucu fak cem ti an rak ruah. Sinain kha hmanh kha suimilam pahnih an thi ti si cu an tan hna khan mu an tanmi hna kha Bawi Jesuh Khrih cu zinglei pakua in zanlei pathum tiang fahnak a tuar. Cu hliamhma tuarnak um loin khamhnak hmual a um kho lo. Cu hliamhma tuarnak cu thlarau thazaang ah na thlen lo ahcun casualty le spirituality timi kha cu hliamhma tuarnak cu thlarau thazaang ah na thlen tik lawngah tuzing i keimah philh lonak ah tiah kan hman dingmi Bawipa zanriah hi sullam a ngei. Casualty, spirituality le resurrection cu tuzing kan hman dingmi Bawipa zanriah. Kannih nih cun tuar lo hin khamhnak co sih ti kan duh. Tuar lo hin dam u sih ti kan duh. Nizan ah Sabathel nih a chimmi kha a hmaan ngai cu. Vawlei cung ah lawmhnak in ka khat peng ti zong hi um kho lo. Zeimawzat cu i lawmh si ko nain kha lawmhnak a dih kha um peng. Cu ruangah cun resurrection timi thawhṭhannak thazaang, thlarau thazaang kha a herh peng. Cu spirituality thazaang kan ngeih khawhnak dingah cun tuzing i kan hrawm dingmi thilri zong hi sullam ngeih khawhnak dingah tuar hmasa a hau. Jesuh nih a kan tuarpiak hmasa a hau. Kanmah zong hi rian a kan fial peng, tuar ding hi a kan ti peng. Cu kan tuar tikah hin cu kan tuarnak cu thlarau thazaang ah a kal khawh ding kha si. Phungchimtu nih a chimmi ngaihchiatnak nih na mitthli takter hmanh sehlaw na lung a harter a timi a si. Lungthin harnak. Cucu Khrihfami kan zumhnak i hawidang he kan i dannak kan identity cu a si. Midang he kan i dannak identity card timi bantuk khi kan si. An chim lengmang mi Muslim te hna, Buddhist te hna he kan i dannak cu hi zumhnak hi harnak chungin khamhnak kan hmuhnak a si caah tuzing ah ka relmi Bible ca Mission Department le Nunphung zatlang ṭhanchonak bu sin ka relmi kha zumhnak lawng hi a si lo, amah ca temh zong hi ai tel ti kha. Cucaah tuzing ah hin Bawipa zanriah kan i hrawm hna lai. Hliamhma tuarnak lo in cun thlarau thazaang um lo i hliamhma le thlarau thazaang ai fonh tikah thawhṭhannak timi Jesuh Khrih i kan hmuhmi hi a um ti kha ruah peng ding a si. Hnukthum dinhmi si ti hlah usih. A hakmi zong hi ei cang usih. Mi pumpak pakhat hi ṭanh tuk hna hlah usih. Khakha kan nonak a langhnak a si. Pathian tu ṭanh hna usih. Kan zumhnak hi Pathian ah bunh usih. Kan zumhnak hi pumpak ah bunh hna hlah usih. Minung ah bunh hna hlah usih. Paul ah bunh hlah usih. Apollo ah bunh hlah usih. Pathian ah bunh usih law cu kan bunh khawh kan zumhnak a ngan tikah cun hliamhma tuarnak hi thawhṭhannak sullam a ngeih khawhnak dingah kan thlarau thazaang a cahnak bik pakhat a si te ko lai ti hi tuzing ah chim ka duhmi si. Tampi kai lawm.